Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sayyidina Abu Musa radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika di sisi seseorang terdapat wang yang banyak, lalu dia membahagi-bahagikan wang tersebut pada jalan Allah SWT, manakala seorang lagi sedang sibuk dengan berzikir, maka orang yang berzikir itu lebih afdal. Hadis riwayat Tabrani. Walau betapa besar sekalipun ganjaran membelanjakan harta pada jalan Allah SWT, namun zikrullah tetap lebih afdal jika dibandingkan dengannya. Alangkah berbahagianya para hartawan yang membelanjakan harta kekayaannya pada jalan Allah SWT, dan di samping itu mendapat taufik untuk berzikir kepada Allah SWT juga. Para sahabat Al-Hidayah yang dikasihi oleh Allah SWT, berikut ini dikongsikan bahawa sesungguhnya ada tetamu wanita yang selalu suka mendatangi ke rumah-rumah kita pada waktu maghrib. Memang siapa yang hendak bertamu ke rumah orang pada waktu maghrib, maghrib adalah saat di mana matahari sudah tenggelam namun masih muncul dengan sinar yang terkadang berwarna jingga atau merah menyala. Pada waktu itulah seluruh umat Islam diperingatkan untuk segera menutup pintu dan jendela sambil mengucapkan bismillah agar wanita ini tadi tidak datang ke rumah kita. Siapakah wanita itu? Siapakah dia? Apa yang dia lakukan di dalam rumah kita? Ketahui bahawa dia bukanlah wanita baik, namun mampu membahayakan anak dan wanita yang sedang hamil. Mungkin ada yang pernah dengar nama Ummu Sibyan ataupun tidak sebelum ini. Ummu Sibyan ini adalah jin dari kaum perempuan yang suka mengganggu bayi dan anak yang berusia kurang dari 2 tahun serta wanita yang hamil. Sebab itulah anak-anak yang baru lahir harus diazankan terlebih dahulu agar bayi itu tidak diikuti oleh jin ini. Apakah kerja jin Ummu Sibyan ini? Kerja dia tidak lain dan tidak bukan adalah mengganggu bayi yang baru lahir dan anak-anak yang biasanya kurang dari 2 tahun serta mengganggu wanita yang hamil. Jin Ummu Sibyan memiliki wajah yang menggerikan dengan mata satu yang besar dan berjalan di dinding seperti cicak. Ummu Sibyan juga dapat mengikat rahim wanita serta membunuh bayi yang masih dalam kandungan, seperti yang diceritakan dalam kisah jin Ummu Sibyan dengan Nabi Sulaiman. Jin ini mampu masuk ke dalam rahim orang perempuan dan mengikat rahimnya serta menyumbat dengan tujuan agar kaum wanita itu tidak mengandung. Diceritakan juga jin ini masuk ke dalam perut orang perempuan yang hamil. Di waktu janin di dalam kandungannya sedang tumbuh, jin ini akan menendangnya, maka berlakulah keguguran dan jadilah rahimnya kosong semula. Sungguh mengerikan. Bagaimana tandanya jika seseorang bayi terkena gangguan jin Ummu Sibyan? Di antaranya adalah bayi menangis melalak, matanya terbeliak memandang ke atas atau ke satu sudut yang tertentu. Anak-anak jatuh seakan-akan didorong, mengigau sambil mengurumutkan gigi berulang kali, demam panas hanya setelah asar sampai sebelum subuh. Akibat gangguan di atas akan mengakibatkan hal yang seperti ini: sawan tangis, over hyperactive, nakal dan keras kepala, dan juga malas. Tanda-tanda wanita hamil terkena gangguan jin Ummu Sibyan: pertama, dia akan merasai sesak dada terutama
setelah waktu asar yang mungkin berlangsung sampai tengah malam, kusut fikiran, sakit di bahagian-bahagian tulang belakang, mengigau ketika tidur, bermimpi dengan mimpi yang menakutkan. Cara mengelak dari gangguan jin Ummu Sibyan ini antaranya ialah tutup pintu dan jendela rumah pada waktu maghrib. Jangan angkat atau masukkan baju yang sudah dijemur di luar rumah pada waktu maghrib, yakni jemuran yang tidak kering. Cara mengatasi gangguan pada bayi ialah meniarapkan bayi anak itu, jangan matanya melihat ke arah itu. Baca ayat kursi dan surah 3 kul, kemudian tiup di ubun-ubunnya sampai berhenti menangis. Halau dengan bahasa sendiri seperti, wahai Ummu Sibyan, pergilah kau keluar dari rumahku, jangan ganggu anak-anakku ini. InsyaAllah dengan izin Allah Ummu Sibyan akan pergi. Wallahu a'lam. Demikianlah para sahabat Al-Hidayah yang dirahmati, semoga perkongsian yang serba ringkas ini mempunyai manfaatnya. Sama-samalah kita berniat berazam untuk beramal dan kita sampaikan kepada semua rakan taulan sahabat handai kita. Apa-apa kekurangan dan kelemahan harap dimaafkan. Sehingga bertemu lagi pada perkongsian yang berikutnya. Salam hormat, salam kasih sayang, salam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam.